Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын куинетӥ арзэ проектъёсъя офис ужа. Со улсын пиналъёс дышетсконнизэс азинтонъя, отын выль луонлыкъёс кылдытонъя ӵектосъёс бордын тыршо. Уноез соос удмуртлыкен герӟаськемын. Вань милям сыӵе Никита Моромов, со, ну, технической сыӵе удысэн вырись пияш, удмурт кыл солэсь туж секытэн сётске. Соин ик со кылдытӥз чат-бот, кудӥз юрттыны кулэ аслыз но, котырысь эшъёсызлы но удмурт кылэз дышетыны. И макем трос сыӵе проектъёс луозы, макем, шуом, сокем трос пайдаез луоз. Туала дышетон стандартъёс но ӵектосъёсын ужамез кулэ каро. Пинал соосты кылдытъяны но улонэ пыӵатыны амалъёс шедьтыны мед быгатоз. Проектэз бордын ужаку, солэн ас валанэз но будэ, социально активной но со луэ. И асьмелы со туж кулэ, уката удмурт кылэз вот азинтонъя туэ туннэлы ужрадмы сӥземын. Малы ке шуоно, ми оскиськомы, проектъёсты быдэстыса, пиналъёслэн не только вот со удмурт кылэз азинтонлы юрттоз, со пиналъёслэн ас валанзэс но, национальной самосознаниезлы но азинскыны юрттоз шуыса ми оскиськомы. Удмурт ӵектосъёсты азинтонъя «Веме» нимо элькун форум ӵапак усто кичӧлтонъёсты шараян вылысь радъяськиз. Ужрадэ пыриськон понна конкурсэ 50-лэсь ятыр проектъёс вуизы. Соос пӧлысь 15 тужгес тунсыкоез быръемын вал. Валтӥсь курон: вань кичӧлтонъёс удмуртлыкез азинтонэн герӟаськемын луыны кулэ. Туннэ проектъёслэн авторъёссы экспертъёсын онлайн амалъя герӟаськылӥзы. Соос медиа, туризм, робототехника, экология но мукет ӧръёсъя ӵектосъёсын тодматӥзы. Радъясьёс оско, форум пиналъёслы бадӟым ужзэс кутсконын азьлане вамыш лэсьтыны юрттоз. Кылдытоз нылпиослы, школаослы выль луонлыкъёс азинскыны, малы ке шуоно, со не только тани кузьымъёс, да, но озьы ик ми утчаськом, эскериськом, кинлы азьланяз одно ик кулэ юрттэт шуыса. Кудогезлы кулэ нимысьтыз консультация шуиськом, да, кинлы ке кулэ грантъёс пыр кыӵе ке но юрттэт. Ужрадлэн йылпумъянъёсызъя одӥг вормись но кык призёръёс шараяськозы. Соослэн проектъёссы матысь дыре ини быдэсмыны быгатозы. Форумлэн «Веме» нимыз но солы бадӟым оскон сётэ. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс».